Helo blant, stori wreiddiol Twinkl sydd gen I fan hyn. Teitl y stori yw Cuddio-sorws. Roedd Triceratops a'i ffrindiau yn chwarae cuddio. Ceodd ei llygaid a chychwyn cyfri. I fyny at 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Barod neu beidio, dwi'n dod, gwaeddodd Triceratops. Un deinosor cyffrous yn crwydro drwy'r ogof. Oes rhywun yn cuddio fan hyn? Wedi dy weld di, Allwch, meddai Triceratops. Tir dim helpu i chwilio. Dau deinosor cyffrous yn crwydro tuag at y coed. Oes rhywun yn cuddio fan hyn? Wedi dy weld di, Velociraptor, meddai Triceratops. Tir di'n helpu ni i chwilio. 3 deinosor cyffrous yn dringo'r clogwyni. Oes rhywun yn cuddio fan hyn? Wedi dy weld di, Cuddio-sorws, meddai Triceratops. Tir di'n helpu ni i chwilio. 4 deinosor cyffrous yn crwydro drwy'r goedwig. Oes rhywun yn cuddio fan hyn? Wedi dy weld di, Brachiosaurus, meddai Triceratops. Tir di'n helpu ni i chwilio. 5 deinosor cyffrous yn chwilota yn y môr. Oes rhywun yn cuddio fan hyn? Wedi dy weld di, Spinosaurus, meddai Triceratops. Tir di'n helpu ni i chwilio. 6 deinosor cyffrous yn mentro o amgylch y llosg fynydd. Oes rhywun yn cuddio fan hyn? Wedi dy weld di, iguanodon, meddai Triceratops. Tir di'n helpu ni i chwilio. 7 deinosor cyffrous yn sbecian drwy'r planhigion. Oes rhywun yn cuddio fan hyn?
Wedi dy weld di, Cuddio-sorws, meddai Triceratops. Tyr di'n helpu ni chwilio. 8 deinosor cyffroes yn tasgu dŵr yn y gors. Oes rhywun yn cuddio fan hyn? Wedi dy weld di, pterodactyl, meddai Triceratops. Tyr di'n helpu ni chwilio. 9 deinosor cyffroes yn stompio yn y tywod. Oes rhywun yn cuddio fan hyn? Wedi dy weld di, Tyrannosaurus, meddai Triceratops. 10 deinosor cyffroes eisiau chwarae cuddio eto. Pwy sy'n mynd i gyfri'r tro hwn?